Aap, Nuummi arsaattarfissuarminngaanniit aallakaatitaq sinerput ingeqqipparput, aajuku unammisut Timersoqatigiiffik Nuuk aamma Kussak 45. Immikkoortup aallarteqqammerpoq, minutsi ataaseq sinnilaarlugu qaangiuppoq. Ukua muminnermi paarlaasoqarsimanngillat, taamaalillutik tassa immikkoortut siulliit naaneratut tamarmik aallartipput. Kim Løvstrøm Kussammi siumut arpatassiivoq. Arsarli siulliuffigineqarluni Nuummiunit nummer 19, Michael Hansen, arsaq anisippaa qeqqanoorujussuanngorlugit Kussak. Tassa tamarmik tassami. Muminnermi eqqartugassaqangaatsialaarsimagunarput, immikkoortut siullermik tamarmik oqarsinnaavugut imatut arsarneq aqunngilaat. Suu. Aap. Kussak qeqqanoorupput. Kussak siulliuffigalugu arsaarneqarlutillu Aqqa Olsen. Siumut arsamik ingerlatsivoq. Sukkaavoq. Ja. Tassa. Kisianni anisinneqarpoq nummer 17-imit, arsaq Kussammiut nummer 17-ianit, Ittukusuk Isaksenimit, hjørnertussanngorpoq taamaalillutik Nuummiut. Takunini iluaqutigalugu. Suu, immaqa Aqqa Olsen sukataarpasorujussuarnani. Assut sukkarpasippoq. Suu. Nuummiut takisoortaat ilaat Aqqa Olsen. Kjeld Frederiksenimit qeqqanoorneqarpoq. Aamma niaqummillugu periarfissanngaatsiamik Anders Frederiksenip pissarsitigingaajakkaluarpaa. Aana arriitsinnaarneq takussavarput. Målip tungaanut nuunnginnamiuk aamma taakani tungaani ilianik nuisasoqannginnami. Suu. Målspark Kussak. Tungaani. Nuummiuni siulliuffigineqartoq Kussap arsartigoqqippaa. Nick Lyberth. Nick Kleemann tunereerneqaraluarpoq arsarli animmat indkast Kussammut. Tassa ilimanarpoq muminnermi immaqa, qanoq oqassaagut, Kussaap arsarnani naammagisimaarnerusimassavaa Nuumminngaanniit tassa. Suu. Periarfissaqarluaqattaarlutik, siumut arpaqasaqattaaramik. Aana uani aamma iluatsinngilluinnaraluarpaat Peter Frederik Samuelsen arpatassinneqarnera kisianni sinaani dommeriusup Nikolaj Mathæussenip erfalasuaqqani qullaramiuk offside utaqqisimasoq nalilerpaa. Peter Frederik Samuelsen. Nuuk arsamik ingerlatipput, Anders Frederiksen. Sinaanut. Arne Simonsenimut. Qeqqata tungaanullu allarpoq. Minik Lyberth. Dommerip sinaaniittoq. Ja, paammat. Naallerneqarpasikkami Minik. Dommerip takusimagunannginnamiuk. Ingerlatiinnaraluaramiuk. Tassa. Imaattoq frisparkit atorluarneqarsinnaapput. Tassa saamiata tungaani Nuumminngaanneersut sisamat Arne. Arne, periarfissarujussuaq. Oj. Aamik. Christian Brock, periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Suu. Arsaq siumut peerneqanngikkuni tunniuteriaraluarpaa. Carlo Lyberthip. Siumut piigaa Kjeld Frederiksenip saamiata tungaani ingerlappaa kisianni anisimammat arsaq. Indkast Kussammut. Kjelli sukkasoorsuunngikkaluarluni qaangeriaallaqqippoq. Qasseriarluta takunerparput qaangeraasoq. Oj, Nuummiut aqqaluarluun. Periarfissaarujussuarmik pissarsingajakkaluarpoq kisianni. Suu. Aana arriillisinnaanera aatsaannguaq taanna. Christian Brock. Christian Brockip aana. Målmand niua eqquinnarlugu. Suu. Isertingajalluinnaruarpaa. Aammalu arsaq kivippallaarnagu. Taamaakkaluartoq Kim Løvstrøm. Christian Brockiminngaanniit arsaarneqarpoq. Kussak saassussinissamut periarfissarsingajalluinnarput. Suu, qeqqani annaasaqattaaramikku tamarmik. Suu. Arsarneq utikaajaarpoq. Suu, tukakkallarpoq. Kiti, arsamik. Utimut tunniussivoq Kim Løvstrøm, qeqqanooriarluni. Kitimut. Kitimut. Alaavik. Kalu. Løbertilli sallarterluarnermigut arsaq siulliuffigalugu tiguaa. Qangaasimasuupput immaqa Kitip siulliuffigisimassagaluarpaa. Immaqa saksesparkersimassaaq. Aana arriillisinnaanera takussavarput. Kiti tunilluarneqangajaakkaluarpoq. Christian Brock. Nuummiut arsaq ingerlappaat saamiata tungaanut. Kiallilu arpatassinneqarpoq. Minik Lyberth. Nuummiunit arsaq suli paarineqarpoq. Utimukanneq Aqqa Olsen. Sinaanut Aqqap tunniussimasuuniuk periarfissaqarnerugaluarpoq, qanoq siumut ingerlaannaq tunniunnagu. Talerpiata tungaanut Kiti. Arpatassinneqarlunilu Peter Frederik Samuelsen. Samuelsen. Kisianni siulliuffigineqarluni arsaq Nuummiunit ingerlanneqarpoq. Tamarmik piumarpasittorujussuugaluarput. Kim Løvstrøm arsamik ingerlatsivoq. Periarfissarsiorpoq saamiata tungaanut. Kisianni Kussammiunit arsaq anisinneqarpoq taamaalillutik. Aajuku takusinnaavugut Nuummiut paarlaalerput. Nummer 2. Hans Rasmussen isertinneqalerpoq, aniartorpoq Morten Lyberth. Nummer 14. Tassa uani immaqa NÛK-mi taarsiinermi anisattuuvoq nummer 14 Morten Lyberth, iserlunilu nummer 2 Hans Rasmussen. Uani immaqa Nagdlunguarmiut puljemi etsinngornissaannut periarfissagissaarnerpaaput. Suu. Taamaalluni immaqa Kussak aqagu Nagdlunguamoortussaavoq, immaqa tassani oqarsinnaavugut Kussak chanceqarnerpaanngilaq, periarfissaqarnerpaanngilaq. Suu. Kisianni allanngortoqariaannaavoq. Ja, uani ajugaasinnaagunik upperilersinnaavaat. Suu. Tassa kisianni una unammineq naligiiffiuinnassappat, Kaassassuk Nuummiut unammisussaavaat. Tassalu aqaguagu. Ja, taanna tallimanngorpat. Aalajangiisooriataarsinnaavoq. Suu. Puljemi toonngornissamut suli periarfissaqarput Nuummiut aammalu Kaassassuk. Periarfissarsingajalluinnaruarput Kussammiut. Aqqa Olsen, saamiata tungaatigut. Aqqaluaq. Tunnimut, Aqqaluoqqap. Aana Kallip. Aqqaluamut. Aqqaluoqqamut. Aana Simonsen. Aana siumut. Minik Lyberth, tuneriaraluarpaa. Qeqqanut tunniuteriaraluarneqarpoq. Minik Kleemann. Saamiata tungaanut. Kjeld Frederiksenimut, Hans Rasmussenimut uterteqqillugu. Immaqa massakkut arsarneq taamatut aqukkallalaarlugu. Talerpiata tungaanut Arne Simonsen. Måleriaraluarpoq. Målit uniungaatsialaarlugit. Suu, maanna qeqqanoorsimasuuniuk. Tassanngaanniit periarfissaq isertinnissaanut annikippasikkami. Målspark Kussak, arsamik ingerlatsipput. Iluatsinnaguli, Nuummiut siulliuffigalugu. Kjeld Frederiksen. Kim Løvstrømimut arsaq ingerlanneqarpoq. Minik Kleemann kisianni aamma annaaqqippaat ingerlaannaq annaasaramikku tamarmik tigullugu sekundialunnguit tigummiunikkut annaasarpaat. Sivikitsuarannguusarpoq arsaq paarinera. Suu. Aamma målertoqaqqissappat ilimanarneruvoq kukkuningaatsiarsuarnik. Ja. Kukkuluttornerit kingorna. Suu. Taakku. Tassa minutsit 32 sinnilaarlugit uani unamminermi suli amigaataapput. Tamarmik ataaseqaqqapput. Nuuk maannamut pingasunik pointeqareerput. Suu. Kussak suli pointeqarnatik. Christian Brock. Siumut arpatassereerneqaraluarpoq Kjeld Frederiksen kisianni Steven Skademut arsaq Kussaap målimiittuunut ingerlavoq. Hans Rasmussen aqummillu. Anisimmagu indkast Kussammut. Kussammiullu arsaq anisimmassuk aamma Nuummiut indkast. Siumut Kjeld Frederiksen. Torrallavillugu indkastimik tunineqarpoq. Periarfissangaatsiarsuaq. Kjeld Frederiksen aamma imminut inorsilaarluni. Ja. Qeqqanuupallassimasinnaagaluarpaa Minik Kleemann qeqqani inissisimagaluarpoq. Maallutik Kussak målspark. Saamiata tungaanut. Elias Rosbach siumukanneq. Nuummiunit arsaarneqarlutik. Christian Brock. Sinaata tungaanut anisimmagu Kussak. Ilummut nalorissisussanngorpoq. Kussak indkast. Kim Løvstrøm. Oj. Siumut, siumut, Peter Frederik Samuelsen, tunineqarpoq. Carlo Lyberthili. Sassarterluarnermigut. Arsaq siulliuffigalugu siumut isimmippaa anisillugulu. Indkast. Kussammut. Periarfissarujussuaq pissarsiarinngajakkaluarpaat. Christian Brock. Qaangerlugu. Aamma tunniuteriakkani iluatsinnagu. Saamiata tungaatigut Kussammiut periarfissarsiorput. Nummer 91, Akkajuk Jeremiassen, qeqqanoorniarluni periarfissarsiorpoq, timut tunniullugu. Nummer 14. Aamma, Søren Thorning. Torfallanngilluinnarlugu, aap, aajuna. Torfallanngilluinnaraluarpaa Søren Thorning Hansenip, kisianni Carlo Lyberth assiilluarluni arsaq tiguaa. Siumut tunniuteraluakkani iluatsinngikkaa ingerlaannaq Kjeld Frederiksen. Siumut periarfissarsiorpoq saamiata tungaatigut. Kingorneqanngilarli aamma taamaattumik Kussammiunit arsaq anisinneqarpoq. Aana arriillisinneranut takussavarput Søren Thorning Hansenip. Periarfissangaatsiarsuaq. Suu. Inissilluavikkaluaramiuk. Taavalu Karlup. Sapassingaavikkaluarlugu tiguaa. Nuummiut. Ilummut nalorujussuussanngorput. Tassa neriunniarta unammineq pissanganarlingaatsiarsinnaassasoq. Suu, tamarmik. Tassa arlaat målertuunik arlaat pinngitsooratik siuartussaalissagamik. Suu. Unammineq ammarneqarsinnaasagaluarpoq. Aqqaluaq Lund talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Apuunaluaq. Aap, Minik Lyberth iserteriarpaa. Ala. Seekingajalluinnaraluarpaa. Minik Lyberthip. Aana, Aqqaluaq. Arriitsinnaanut takussavarput siullermik Aqqaluaq uani. Aamma apungaatsiaramik. Suu. NÛK-miut taarsiinnermi nummer 3 anillalluni Minik Lyberth, iserlunilu nummer 7, Aqqaluaq Larsen. Minik Lyberth anivoq. Isertinneqarlunilu Aqqaluaq Larsen. Kussammiut periarfissarsiorput. Kim Løvstrøm. Aqqaluaq Lund. Siumut arpatassinneqarpoq. Aana. Ala. Nummeringajalluinnaraluarpaa arsaq. Suu. Kisianni Steven Skadep arsaq tigoriarlugu ingerlaannaq siumorpaa. Minutsit kingulliit periarfissanillattaapput. Hans Rasmussen indkast ingerlaannaq Minik Klemannimut qeqqanut tunniullugu Aqqalu Larsen periarfissarsiorpoq aamma. Ala. Aqqa Olsen misiligaluarpoq. Asserneqarluni taamaattumik asserneqareerluni arsaq animmat. Takanna Nuummiut qeqqanoorujussuanngorput. Aana Aqqalup Aqqa Olsenimut tunniukkamiuk. Minut 63, sekundit 30 ingerlareerput. Kjeld Frederiksen qeqqanoorujussuanngorpoq. Ala. Sakattaasimammat Kussak frisparkertinneqalerput. Marius Jeremiassen dommeriusoq siggarpoq. Aana arriitsinnaanut takussavarput. Unammersuarneq immaqa pissanganarsiartuaassaaq semifinalikkut. Jaa. Qanilliartorput. Pissanganarpoq kikkut semifinalerumaarnersut. Uani tassa ukua puljaanni puljaami ammasorujussuuvoq suli. Nallunnguaq ilimanarnerpaajuvoq semifinalissap aappaa pissarsiarissagaat kisianni aappaa suli unammissutigineqartorujussuuvoq. Aana unamminerit aamma aalajangeeqataasussat ilaat ingerlanneqaleruttorpoq. Maannamut tamarmik ataatsimik pointinnakkajallarput uani unamminermi. Suu. Qeqqani Christian Brock arsamik ingerlatsivoq. Sumut Aqqa Olsenimut, Aqqap talerpiata tungaanut Minik Klemannimut tunniuteriaraluakkani sakkortuneramiuk. Kussamminngaanniit Elias Rosbach ilummut nalorujussuuvoq. Christian Brock saamiata tungaanut. Hans Rasmussen. Ai, saamiata tungaatigut Kjeld Frederiksen periarfissarsiorpoq. Periarfissangaatsiarsuaq isertittuunu. Torrallavillugu. Kiap isertinnerpaa immaqa Kjeld Frederiksen. Arriitsinnaanut takussavarput. Torrallavillugu målmandi qulaatilaannguarlugu. Suu. Soorluuna Aqqaluaq Lund isertitsisuusoq. NÛK-milu isertitsisuuvoq ataasaqartillugu nummer 15, Aqqaluaq Lund. Aana, takussavarput arriitsinnaani. Michael Frederiksen. Aap, aana qeqqanoornerani, ja, niaqummillugu Aqqaluoqqap. Centimeter, ja, centimeter kingulliit isertippaa. Kisiannimi aamma imaassinnaagami Kussammiut peersimassagaluaraat. Tassani niaqummissimanngitsuuppagu. Tassa massakkut Nuummiut periarfissagissaangaatsiarput ajugaassaguni. Aamma massakkut Kussammiut siuarnerulertussaassagamik pointinnanniassaguni uani unamminermi tamannalu aamma inissanik pinngitsoorani pilersitsisussaavoq tassa. Ilimanarpoq uani unamminermi isertitaq kingulleq suli isertinneqarnikuunngilaq ila. Nuummiut arsamik ingerlatsipput. Anders Frederiksen saamiata tungaani. Iliminut tunisassarsiorpoq saamiata tungaanut Kjeld Frederiksen tunillugu kisianni arsaq anisimammat. Kussammiut indkastilerput. Kim Løvstrøm. Aqqaluaq Lund, arpatassinneqarpoq. Aammalu. Frispark. Dommeri killerpiaani naliliivoq. Nuummut uani Karl Leander. Soorluuna. Ja. Aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarsinnaavoq. Mianersoqqussummik tunisipparput 45 nummer 2, Karl Leander. Periarfissarujussuaq Aqqaluaq Lundip piffissarsiagaluartoraa naalleramiuk. Taamaattumik Karl Leander mianersoqqussummik dommerimit Marius Jeremiassenimit nittaavigineqarpoq. Feltip titarnerata nalerpiarpiaani Kjeld Frederiksen frisparkilerpoq, imaluunniit aamma Aqqaluaq Lund takanna piareeqqavoq, minutsit 68 ingerlareersut. Uina. Dommerip Jonas Hansen Kiti oqaloqatigilarpaa. Ja. Tassalu torrallavillugu aamma Kjeld Frederiksenip isertippaa. Målmandi salloqittarneqalaarami aamma assersuisut arsaq attoqillakkamikku. Taamaalillutik Nuummiut pingasoraarput. Pingasoraartillugu isertitsisuuvoq. Suli ataaseraqqasut. Aana arriillisinnerani immaqa takorlualaarsinnaavarput tassa. Aana assersuisut attoqillakkamikku arsaq. Taamaalilluni målmandimut akunnattoortitsilluni. Taamaalillutik Nuummiut pingasoraarput. Kussak suli ataaseraqqasut. Tassa utoqqatsissutigissavarput, atik kukkusut taajortuulaartarsimagatsigit normu 7-mi kiatilik Kussamminngaanneersoq Elias Rosbach taamatut taasaqattaaratsigu Kaali Aatu Sandgren. Aap. Kisianni tassa atipinikuusatsinni taamaallaqqaammik ila. Suu. Uku allanngortiterisimagamik. Ja. Suu. Taakku aamma allanngortiteriaramik nalunaarutigilaartartuunik. Suu. Kukkunerit ikinnerusimassaginnaagaluarput. Nuummiut arsaq tigooqqippaat, talerpiata tungaanut Arne Simonsenimut. Arne Simonsen Christian Brockimut. Christian Brock. Qanut. Tassa Minik Kleemann. Nuummiut massakkut soorlu periarfissagissaaleriluttuinnartut. Suu, tassa ajugaanissamut. Minutsit 20-ngajaat amigaataapput tassani. Taamatut siuaqqaannarsinnaagunik aqaguagu Kaassassummi unamminissaminnik immaqa oqarsinnaavugut, kvartfinalertussaassapput. Suu. Immaqa apeqqutaallutik soorunami Kaassassukkut unamminissaat aamma qanoq ingerlassanersut. Suu. Tassa Kaassassuk ullumikkut ajorsarput Nagdlunguamut 5-0-imik, kisianni ippassaani Kussammut 5-3-mik ajugaanikuullutik, taava aqagu UB-83-imut nalunaaqutaq marluk qeqqanut unammisussaapput, taavalu tassa sisamanngorpat Nuummut nalunaaqutaq arfineq qeqqanut unammissallutik. Aqqaluaq Lund isertitseraluarpoq kisiannili målit uniorlugit. Tassa aqagu Kaassassummiut immaqa oqarsinnaavugut Nuummiut ajugaassappat uani unamminermi. Kaassassummiut aqagu ajugaasariaqassapput. Ja, UB-83-imut. Unammineq aallartinnerani eqqartorparput immaqa Kussak anden halvlegimi mumereernermi qasujaassuseq pigivallaarpasinnginnamikku unamminerit siuliit eqqarsaatigalugit. Aamma, tassa, imatut taartissaqarujussuannginnamik. Suu, Aqqaluaq Lund. Aamma periarfissarujussuarmik issarsigaluarpoq, målimiittorli eqquinnarlugu Steven Skade. Steven Skade asserlualaavippaa, apalaffiilluaramiuk Aqqaluaq Lund. Aqqaluaq immaqa målmandi qaangeriaqqaarsimasuuniuk aajuna takusinnaavarput. Periarfissangaatsiarsuaq. Ja. Hjørne. Kjeld Frederiksen, qeqqanoorujussuanngorpoq. Nuummiut. Aqqalu. Aqqalu. Uula. Aqqalu Larsen. Torrallaanngilaq. Sinaanut. Kaluarpoq. Aamma uteqqippoq. Frederiksen. Qeqqanut. Arsaq peerneqarpoq. Hans Rasmussenimillu siulliuffigineqarluni. Nuummiut periarfissarsiorput, Aqqalu. Ai, assa, torrallaanngilaq. Sakkortungaatsiartumik. Isertitseraluarpoq kisianni aamma Steven Skadep tingilluni asserlualaavippaa. Kussak uani unamminermi suli malinnaatippaa Steven Skadep. Suu. Ukua annaassinerit kingulliit marluk annertuut isertitsisinngilaat Nuummiut, aammalu tigullugu qeqqanoorneqaraluartoq Steven Skadep ingerlaannaq talerpiata tungaanut nulerullugu iliminut tunniuppaa Arne Petersen Hansenimut. Arsarli anisinneqarmat Nuummiunit, indkast Kussammut. Tassa Kussammiut aamma arsartunik ataasiakkaanik arsallaqqissorsuarnik immaqa ukiut amerlanerpaat nuisoqartarpoq. Tassami. Joo. Ukiut tamaasaanngitsut kisianni arsartuissaartaraluaqaat aamma. Suu. Sukkasuut. Siumut. Morten Ek, siumorneqarpoq. Nuummiunilli arsaq tiguneqaqqilluni Kjeld Frederiksen, saamiata tungaani. Periarfissarsiorpoq. Arsarli Kussammiunit frisparkertussanngorpoq. Kjeld Frederiksen frisparkiliorsimammat. Indkast Kussammut. Aqqa Olsen. Christian Brock. Kisianni Kussammiunit siulliuffigineqarpoq. Kussammiut siumut Peter Frederik Samuelsen. Arpatassillugu tuneriaraluarpaa nummer 15, Arne Petersen Hansen, kisianni animmat indkast. Nuummiut Aqqa Olsen. Saamiata tungaanut Minik Kleemann. Arsaq. Nuummiut. Kisianni Christian Brockimit siulliuffigineqarpoq Arne Simonsenimut tunniullugu. Siumut Minik Kleemann. Tunniunneqarluni Aqqalu Olsen, Aqqalu Larsen. Qeqqanut Minik, Aqqa Olsen. Aqqalukkut, Aqqakkut. Suu. Hans Rasmussen. Uani unamminermi Kjelli immaqa nersualaassaarujussuuvoq aamma ulorianartitsisaqattaarami saamiata tungaani. Suu. Arlalinnik chancinik. Aqqalu Larsen. Arpatassippaa Minik Kleemann. Minik ingerlaannaq siumut qeqqanooriaraluarpaa kisianni målmandimut qanippallaartumik isimmikkamiuk målmandip ingerlaannaq. Tunniullugu. Aqqalup aamma pissarsiaqqippaa. Aappassaa. Suu. Aamma kisianni arsaarneqarpoq. Christian Brock. Ajunngilluinnartumik arsaarsisaqattaaraluarpoq. Suu. Aqqalu Larsen. Kussak. Kim Løvstrøm. Christian Brockimilli arsaarneqarluni. Saamiata tungaani uterteqqillugu Arne Simonsen. Arnep uterteqqillugu. Michael Hansen, talerpiata tungaanut. Aqqalu Larsen. Tassa minutsit kingulliit immaqa Nuummiut tuniorarterujussuusinnaagunikkit tassa una qulakkeersinnaagaluarpaat. Suu. Arsarneq muminneqariataarsinnaasarpoq kisianni. Suu, Kussammiut soorlu uku ilimanarpallaarunnaartut. Kussammiut tupaallatsisinnaagunik målertik. Suu. Pereersinnaasagaluarpaat unalu unammineq oqartarneratut ammaqqillugu. Suu. Pissanganarsuteqqillugu. Siumukanneq. Aqqalu Lund tuniorarneqaraluarpoq. Iluatsinngitsumilli. Kussammiut arsaq tigullugu målimiittuata Steven Skadep. Siumut Qutsiakkut. Anders Frederiksen. Aqqalu Larsen arsamik periarfissarsiorpoq. Iliminillu tunisassaqanngilaq. Aqqa Olsen. Saamiata tungaani Hans Rasmussen. Siumut. Hans Rasmussen. Appakaatingajalluinnaruarpoq kisianni Kussammiunit arsaq siulliuffigineqarpoq siumut Peter Frederik Samuelsen. Tunisassarsiorpoq. Iluatsinngitsumilli. Tammaeqqanneqarpoq. Aqqalu Larsen. Minik Kleemann tunioraraluarpaa iluatsinngitsumilli arsaq animmat. Taamaattumik Kussak. Målspark aamma paarlaalerpoq Kussammiut. Nummer 16-imik kiatilik isertinneqassaaq. Aqqa Pavia Rosing. Ukiorpassuarni aamma taanna B-67-ini. Måleqattaartartuunikuuvoq. Anillapput nummer 91, Akkajuk Jeremiassen. Iserlunilu nummer 16, Aqqa Pavia Rosing. Tassa Aqqapa ukiorpassuarni soorlu oqaatigipput aamma pissartanngorniunnermi B-67-imi peqataasarnikuuvoq. Sukkasoorujussuuvoq, aajuna takusinnaavarput aamma. Arsanik puteqqasuusisarpoq. Ja. Suu. Aperineqarami. Ja, aperineqarami. Naammaataasinnaanersoq qujanartumik akuersisimavoq uku Kussamminngaanneersut aamma GM-imi peqataasinnaasut arlallit aamma peqataasinnaasimannginnamik. Nuummiut aamma aajuku paarlaalerput, Christian Brock anivoq, isertinneqarlunilu nummer 9. Minik Jeremiassen. Nummer 9 isissaaq Minik Jeremiassen, anillalluni nummer 8, Christian Brock. Kussammiut indkastilerput. Kim Løvstrøm. Aqqa Pavia Rosingimut. Periarfissarsiorpoq Kimmi. Tassa triplillaqqissukasiugami. Paareqqissaartariaqarpaat. Qassinimmaa ukioqarpa? 72-ernisaq. Suu, aqqa. 73. Aqqa 73. Suu. Aajuku. Oj. Periarfissarsioreerput. Hans Rasmussen. Periarfissarsioreerpoq. Dommerilli fordelsregeli atortiinnarpaa tassa imaappoq periarfissaq atortiinnarpaa Aqqalu Larsen isertitseriaraluarpoq målillu qulaatingaatsiarlugit. Tassa Aqqa Paviap aamma iserneratigut kiti isersimariaramik Kim Løvstrømilu agguaqatigiillugu ukiuat Kussammiut Qaffasingaatsiarpoq ullumikkut. Målspark. Nuummiut siulliuffigalugu. Aqqaluaq. Nå. Oj, soorluuna. Ja. Nissune qullaraluara. Ja, naallerpasikkaluarpoq. Aqqaluaq Lund. Uani arriillisinnaarneq immaqa takusinnaassavarput. Aajuna. Takussavarput. Aap, aajuna. Uani. Ja. Uani kivikkami. Straffiusussaajunaraluarpoq. Suu. Kisianni unammineq naligiiffiuallaanngimmat aamma. Suu. Imatut. Naammagittaalliortoqarpallaanngilaq. Kussak arsamik periarfissarsiorput. Siumut. Aqqaluaq pissarsiaqarpoq aamma. Siumut, Kjeld Frederiksen, ja, Kjellip aamma. Iserteriaraluarpaa. Isertingajalluinnarlugu. Niulaalaannguarlugit. Nalunalaarpoq una frisparkiusinnaanersoq aamma. Aamma taarsiilaartoq. Aajuna takussavarput Kjelli arpatassinneqarnera. Målmandi saneqqukkaluarpaa kisianni målit. Steven Skade aamma avalaffigilluaramiuk målit assassorluarlugit taamaammat Kjelli periarfissaa annikitsillugu. Målspark Kussak. Anders Rasmussen, naamik. Anders Frederiksen. Aqqa Olsen, Kjeld Frederiksenimut. Kjeld iliminut tunisassarsiorpoq, Hans Rasmussen tunillugu. Aqqalu Larsen. Aqqa Olsen. Talerpiata tungaanut Arne Simonsen. Qeqqanooriarpaa. Iliminut tunisaqarnani. Aqqa Olsenimut tunniuteqqillugu Arnip. Torrallappaa Aqqap qeqqanut. Minik Kleemann aamma suli periarfissarsiorpoq. Kisianni iluatsinngitsoorpaat. Arsartuassooq qasorpasipput. Suu. Aajuna friskiunersaat Aqqa Pavia Rosing. Qeqqanut Kim Løvstrømimut. Sinaanut kitimut Jonas Hansen. Aqqa Pavia Rosing. Periarfissarsiorpoq. Aamma. Maradona. Ja, ja. Suu. Tip qeqqanut tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa. Aqqalu Larsen. Karl Leander. Siumut arpatassiivoq talerpiata tungaanut. Nummer 6. Alaba Thorning. Siumut Arne Petersen Hansen. Tunillugu qeqqanut. Aamma. Kiti. Ja. Periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq Kim Løvstrøm. Aajuna suli appakaanniarsarivoq. Arsaq suli Kussammiut ingerlappaat. Anta Aminaq. Arne Simonsenimilli arsaq anisinneqarpoq. Indkast Kussammut. Aqqa Pavia Rosing. Uterteqqillugu. Kaali Aatu Sandgren. Arsarli animmat Nuummiut indkastertussanngorput. Assersuisarfiata talerpiata tungaani qeqqata missaani. Anta Aminap aniseqqimmagu. Indkast aamma. Arne Simonsen siumut, Minik Kleemannimut. Arsaq anisinneqarpoq Kussammiunit siumut. Aqqaluaq Lund tunuarneqaraluarpoq. Aammalumi Aqqaluoqqap isertillugu. Inissilluavillugu isertippaa, Nuummiut isertitaasa sisamassaat. Uani unamminermi Aqqaluoqqap isertitaasa aappaat. Aqqaluoqqap Lund. Minutsit sisamat amigaataapput dommerillu ilassutai. Uani arriitsinnaarneq takussavarput tassa. Målit sinaatigut Målimiittoq Steven Skade periarfissinngitsoorlugu Aqqaluaq Lundip isertikkaa. Uani orlungajakkami Karl Leander taamaalilluni Minik, Aqqaluaq Lund kiserngooruteriasaramiuk målmandi Aqapaviaq Rosing. Nuummiut arsaq siulliuffigalugu Kjeld Frederiksen. Kjeld ungasianinngaanniit. Misiligaluarpoq iluatsinnaguli Steven Skademut ajornartorsiutaanngitsumik. Tassa minutsit pingasut sekundit 30 taamaallaat amigaataapput uani unamminermi pulje A-mi. Taamatut inissiinnassaguni tassa Nuuk arfineq-marlunut pointinnattussaassaaq. Peter Frederik Samuelsen qeqqanut Aqapaviaq Rosingimut. Aqapaviaq periarfissarsiorpoq. Arne Simonsenimilli asserneqarluni. Arsaq peerneqarpoq. Naggataatigut Minik Jeremiassenimit taamaalillutik Sikkussammiut indkast. Aana arriitsinnaarneq takussavarput. Qeqqanoorneqartoq. Aqapaviaq. Anda Mineq. Kim Løvstrømimut. Kim Løvstrøm appakaanniarsarivoq. Qeqqanut tunniunneqarpoq. Hans Rasmussenimilli niaqumminneqarluni. Kjeld Frederiksen, Peter Frederik Samuelsen, arsaq. Qeqqanut Kim Løvstrømimut. Kim Løvstrøm qeqqanut. Kisianni Aqqaluaq Lundip arsaq siulliuffigalugu kisianni Sikkussammi periarfissarsiorpoq suli. Aana, iserteraarpaa. Ala, ala. Nummer 6, Alaba Thorning isertitseriaraluarpoq. Målilli uniulaannguarlugit. Carlo Lyberth takanna piareerpoq målsparkissalluni. Minutsit marluk kisimi amigaataapput. Aqqalu Larsen. Kjeld Frederiksen. Tassa. Nuummiullu paarlaaqqinnialerput. Nummer 17, Miki Egede Jensen, isissalluni piareeqqavoq. Tassa Nuummiut massakkuugallartumut, Hans Rasmussen qeqqanut. Ala, aamma aana suli. Aqqalu Larsen. Ala. Tassa chancingaatsiarsuaq. Målit inoqanngitsut. Imaluunniit assersorneqarujussuanngitsut. Suu. Isimminnerlukkami Aqqalu Larsenip Hans Rasmussen uani appakaalluarukkaluarpoq. NÛK-mi taarsiisoqassaaq nummer Minik Kleemann anisinneqarpoq. 6, Minik Kleemann anisinneqarpoq. Isertinneqassallunilu. Iserluni nummer 17, Miki Egede Jensen. Nummer 17-imik kiatilik Miki Egede Jensen. Nuummiut massakkumuugallartoq måli katinnerini plus noleqqapput taamaallunilu Kaassassummiut unammineri marluk ingerlareernerini minus treeqqallutik. Ja. Taamaalluni suli Kaassassuk ataasiaqqittussaapput, ajugaassaguni Kaassassukkut aqagu. UB-68. UB-83, ja. U83, aap. Aamma, aana. Tassa ilaqqillugu Aqqaluaq. Aatsaannguaq. Lund. Isertitsinini assileqqinnaarlugu. Joo. Målit teqeqquatigut inisseqqippaa, Nuummiut tallimaartillugit. NÛK tallimaartillugu nummer 16, plus enimut. Plussinneqalerput. Ja. Nuummiut taamaallutik Kaassassummiut immaqa aqagu unammineq minus treeqqagamik. Ja. Immaqa målit sisamat, tassami naamik apeqqutaavoq NÛK-mut unamminissaa. Suu, soorunami. Ajugaaginnarsinnaapput. Ja. Aamma. Kisianni måli apeqqutaaleriasaassappata. Dommerip ilassutaa 1 minut. Kisianni aamma aqagu UB-83 ajugaasinnaagunarpoq kisianni unamminerit sinneri aamma apeqqutaalissapput. Suu, aap. Kisianni Nuummiut iluaqutigissavaat massakkut tallimaaqqanertik plus fireaqqanertik. Suu. Kjeld Frederiksen arpatassinneqarpoq. Kussammiunilli arsaq anisinneqarpoq. Søren Thorning Hansenimit. Nuummiut qeqqanoorusussanngorput tassa. Sekundit amerlagunarput. Minutsi ataaseq ilassitaasoq aajuna naamoq, immaqa qeqqanoorneqareerpat tassa dommeri Marius Jeremiassen sikkertussaassooq. Ja, qummillugu. Måli qunaatiinnarlugit. Ja, Anders Frederiksen isertitseriaraluarpoq. Soorlumi tassa dommeri siggarnissaa utaqqiinnalerparput. Suu. Unammineq naammasseriarpat. Erniinnannguaq aamma tassa tullia aallartissaaq minutsit tallimat qaangiuppata. Tassaasoq IT-79-ip. Ukualu unammisut naammassipput. Aamma G-44 unamminissaat tassa Nuummiut uani ajugaaput tallimaartik Kussak ataasaqartut taamaalillutik puljemi Nuuk arfinilinnik pointeqarput. Unamminerup tullia aallartileriarpat maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput.